patupagan pasuhorati nakre dohonan nawi batong amang puna suhut chandra dan ibius medok songon hatan yo putta si juru-juru tubu si tambatua parlinggoman di si borok dematado natakas nalaho mangalihot tua di mo parang pusidoi horas tugabi na mahawamang winang di paroro Natuturada namin taulo pusidoi saat di soluma saat batu panahatan tuksongoni penuan tangiang namangonu siang raja bius tuangat tanah martua dewata asima rohanya wata nomor tua dewata sahat mai banggong kopot Tuhan tua sahat tuh bangga biar perhorasan songoni mahata siang raja bius na sapokki modake kami ini dua nasiang betul sih kok sampai mau jojo sialusan amang hasutu bulon mengasah ke komunat kami jangan mengatah kami jongjong di tongannya tarano mau dati mah di tuata mau dati mah nang di salubna setabi godang ada taparwahong nang tiki tengah pada gecang bidang nami amang atau ada tangyang ngami tu di bata manggabi mahami marhiti tangyang marhiti atau pasa orang nami mah perjalanan sehari tu ina nami opung si Joy boru sinaga asa ador pang matutong lupo ador lagi ditutubo di korpo asa tunang nenga mahamoy nang sarmat lo pang pahupo satu nomor ini satu nomor nono sabi ko para mo paparan ni pendeta Demak almarhum nang jumulay na mapangwarhon opong si Joy simbajuta disulia kapaparan nai asa tiyo di sumur gajang di bodan disulia kapaparan nai lam herbang ma tokon fata masuk dilew magajang yung uhus torok pinapar saat baktian nungan di pasar nungasahat di paupuk kamu turu ruhuni arin habata kotai mangasih ma amat tamak tua di bata disulia kapaparan nai saham horas sahag gabian matutu gabian horas yang dia muna muna yang suhuto ison di pasatamu pinggan na ho dudulan matutu asi matong rohani mata nomor 2 di bata ho mabalan toto demo si baso-baso nya mata nomor 2 di bata kuaka ano jala di son marisihon parwe sakti madingan sakti matong si basita paneli sulak kuasa jala di son do ringgit sito soara kasi matong rohani mata nomor 2 di batang asa dapat dihamuna tuaka arinang roh tu tiu nama somba benimua tu tiu raso nari tordang kasong bulan tordara sombor negara tiap kapanggabian perorasan si pasal tuang yang mata di batang tuha muna wana sumuton tuaka arinang roh jala di son na di son Ima nafuran melihatnya, nafuran tiar asa melihatnya Maria mata nomor 2 dewata, nama ngeliut tinggi, kita dibagas sama dokuton di arena nengkat di bulan dolion, asang giat ma tu tiara di hamuna panggabian, diap kakana motan, tokar mengikut si pasonton yang mata nomor 2 dewata, asa naik teh dia muna boleh hasuton, asa bergama jangan rumah, bergama jangan sofo, di Hagabion ni ang giliba o pusisosi doli nahinan asi maroan yang mata nomor 3 kata ung gabian masalu na at poso